o Atamua a le Samoa Entertainment TV, usi mai a lau faafofoga. O le 14 i lenei o tausaga talu ona faatalitali aiga na totogi a latou lisi i fanua o le Uesetete i Mulifanua. A o le i talaesea uma fale o le Uesetete mai lona ofisa autū sa i ai i Sogi i le taulagi tele i Apia i tausaga ua tuanai, sa o latou faasalalau le avanoa ai o tagata o le tatou atunuu e lisi i fanua o le Uesetete i Mulifanua, fesagai ma le malae vaalele faasolo atu i le uafu. O i ina sa i ai fuafuaga ma le ata e faatutū ai ni faletali Malo e aofia ai ma le sii i uta o le auala ma isi atinae a le faigamalo talu ai. Mulimuli ane, toe fiu e tulituli lisi, ae pau le tali mai a le ofisa o le Uesetete i Vaitele, sa faatalitali se tali atu i le Kapeneta. O lo o faia pea tatou suesuega i le agaiga o lisi ia na totogi ma tupe a aiga na totogi. Ua tali malo ai le aso se vaega o le itumalo Sagaga 4 i le masii atu ai o sui o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi po o le FAS. O le isi le itumalo o lo o avanoa pea lo latou nofoa i le Palemene, ma ua toe agavaa mai ai le sa manumalo o le palota tele Tuisa Tasi Patea e tauva. Faasaga i le sui na tulua mai ai Tagaloa Tele Poloa. Mai le 2314 tagata palota lesitala o lea itumalo, e 851 palota na manumalo ai Tuisa Tulimasealii Tasi Patea. Faatusa le na o le 579 na palota mo Tagaloa Tele Poloa. O le itumalo lea sa oo atu lava i le faamasinoga le mataupu o matai lava ia e toalua o le a toe tauvā mai ai i le palota laitiiti. Ma avane ai le fautuaga a le faamasinoga le Fofoga Fetalai e na te faia se faaiuga o le mataupu o le toalua la pe matanā aofia ai ni faiga faasolitulafono i le toe faamavae mai o le matai na manumalo mai le tofi. Peitai, o le toe fālō mai ai o ia foi tamalii e toalua mai Sagaga 4 ua avatu atoa ai nei le lagolago a le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi po o le FAS i le latou sui le Afioga Tagaloa Tele Poloa. Faapena foi le HRPP le latou sui le Susuga Tuisa Tulimasealii Tasi Patea. O le aso 26 Novema le palota laitiiti mo le 7 itumalo o avanoa nofoa i le Palemene. Tala toe tuliloa o le aso a taeao le aso Toonai atoa i ai le 3 o aso talu ona toe feoai vaalele i le va o Samoa e lua, Tafuna i Faleolo ma Faleolo i Tafuna. O le vā lea ua toe siitia ai foi ma le totogi o pasese faatusa i le taimi o faaaoga le malae vaalele i Fagalii. Peitai, o le vaiaso talu ai na pasia ai e le Kapeneta ma faailoa e lana afioga i le Palemia Fiame Naomi Mataafa lea suiga i le tatala ai o le alavaa i le va o Samoa. Ona o mafuaaga taua e pei o le faapaaga faale-soifua maloloina o lo o manaomia ai ona avatu gasegase a Samoa e faaaoga le faata faapitoa po o le TC scanner a le LPJ i Fagaalu i Tutuila ma le faapaaga o avanoa faigaluega i Faleia o lo o avatu ai tagata faigaluega. Na amanaia ai foi e le Afioga i le Palemia le mautū o galuega faatino i puipuiga o le Koviti i Amerika Samoa, ua faigofie ai le tatalaga o alavaa i le va o Malo e lua. E ui ina sa i ai tagata pisia i Siama i Tutuila i masina ua tuanai, ae ua faamaonia le mamā. O le Aso Toonai nei, le isi malaga i Tutuila, peitai e ao ona fai tui puipui e lua o le Koviti mo le faatanaga e malaga ai. Ae o lo o faaauau pea ona mataitu e le Pulega o le New York ma le Malo taualumaga o le faamai, a o matala ai alavaa mo feoaiga i le va o Samoa e lua, pei foi ona faia e Niu Sila, lea ua faataga mai ona malaga atu ana tagatanuu o lo o poloka i Samoa nei. O le aso 20 o le masina nei le malaga muamua mo tagata Niu Sila toe taliu atu e taunuu lava ma o sao loa i le faleele faanofoesea. Pei foi ona faia i tagata faigaluega faavaitaimi talu ai le masina talu ai. Ae mo gasegase a Samoa e faamoemoe mo faata faapitoa e faia i Amerika Samoa, ua fautuaina e tapena pasese, lipoti a leoleo, lipoti a le fomai, ma ia faia le siaki o le siama Koviti a o le i malaga ese. I nisi o tala, i asiasiga faagasolo a taitai o le Malo aemaise o Minisita o Matagaluega i le vaiaso nei, na afea ai e le Minisita, Minisita Lagolago, Ofisa Sili o Faatoaga ma Faiga Faiva, ia le atinae a le kamupani a Frankie Mulifanua, le Susuga a Laaulialemalietoa Leuatea, le Minisita Lagolago le Susuga Vaele Iona Sekuini ma isi. Ae o lo o molimauina mai e le au asiasi o se vaaiga uiga ese lea na tepa i ai i le falemoa i Tanumalala, pei o falemoa i atunuu i fafo lea ua oo i ai le taumafaiga a lea foi aiga Samoa ma le latou pisinisi. E fai vaega fale o moa laiti, moa feololo ma faasolo atu i le maua ai o fuamoa. Na taua le paaga, e le gata ina faaauau ai ona maua taumafa, ae o avanoa faigaluega o tatou tagata i le agai i luma o le kamupani lea. O se tasi lea fuafuaga a le kamupani e faaitiitia ai le tusa o le 20 pusa oloa o moa i le masina o loo faatau mai e Frankie mai fafo mo le faamalieina o lana auaunaga i Samoa. Ua talia ai nei se taunuuga o le faatalanoaga ma tapenaga a le Afioga i le Minisita o Tiute ma Tupe Maua, le Afioga Tuala Iosefo Ponifasio, ma faifeau Ekalesia faatatau i le aveesea lea o le Tulafono o Lafoga a Faifeau. O le vaiaso talu ai lea na folafola ai le Afioga i le Palemia, Fiame Naomi Mataafa lena faamoemoe a le Malo fou a le FAS, o se tasi foi lea vaega o le latou anavatau mai le amataga. Peitai, e le taugofie i le Taitai o le Itu Agai sa faavae maia lena Tulafono i le 3 tausaga talu ai. Talu e manatu le Taitai o le Itu Agai, Tuilaepa Lupe Soliai, sa tatau i tagata uma ona totogi lafoga. O le ogaoga o lena Tulafono na faatuiese ai le pulega a le EFKS po o le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa ma faasolosolo atu ai ona faifeau ma taitai o le Ekalesia i le Faamasinoga Faaitumalo. Ae mulimuli ane toe faaui i tua moliaga a le Ofisa o Tiute ma Tupe Maua, e le i lava a latou molimau ma faaleaoga ai loa e le Faamasinoga lena mataupu. Peitai, o le aveesea ai o lena Tulafono, lea ua tuu atu ai nei tapenaga amata e le Afioga i le Minisita o Matagaluega o Tiute ma Tupe Maua, le Afioga Tuala Iosefo Ponifasio e faatalanoa pei o ala masani ai i so o se Tulafono toe teuteu. O le sosoo ai o le lua o mataupu tau faamasinoga faasaga i sauaga o feusuaiga i fanau teine laiti i le vaiaso lenei. I luma o lana Afioga o le Faamasino o le Faamasinoga Maualuga Justice Tuala Warren. Ua ia fautuaina ai le Malo o Samoa ia faia le fesoasoani faapitoa e toe foatua i ai soifua o fanau teine na aafia i soligatulafono tau feusuaiga, ina ia latou maua pea lagona o le amanaia ma faaaloalogia i o latou siosiomaga. O le isi lea matafaioi a le Malo o Samoa na saini ai ma na faamaonia ai le lagolago o le aiā tatau o le tamaitiiti. O atugaluga o le tamaitai faamasino, o le ogaoga o aafiaga o teineiti mai le 12 i le 13 tausaga le matua na aafia i feusuaiga faasolitulafono ma fananau laiti ai. O le mataupu i luma o lana afioga o le teine 13 na faamalosia e le alii 52 tausaga le matua ma taunuu ai i le mai tō o le teineitiiti lea. O le soligatulafono lea na tupu i le tausaga 2016, ua faasala ai nei le 11 tausaga ma le 6 masina i le falepuipui le alii o tuuaia. Peitai, saunoa le Faamasino Justice Tuala Warren o le matafaioi lea a le Malo o Samoa i lalo o le Vaega 9 o le Tulafono e puipuia le aiatatau a tamaiti, le agavaa i se fesoasoani faapitoa mo le toe fuataina o lagona na aafia. O Samoa Entertainment TV mai Apia. Toe feiloai a taeao i le alofa o le Atua. So.